para-paraan. Ini. Kalakal na naman kabayan. Ini. Back to reality, Roy. Oy, shout out Ini. kabayan. Roy, shout out. Kabanatuan. Mm. Kabanatuan. Naman ta. Ay, magipay ko burger ni Dak. Malaking burger kabayan. Nagdakil mo. Alergika ito, lakay. Alergika. Hah? Alergika ito. Ay, allergic ka. Awat allergic kabayan basta numakan. Ay, ala. Weh. Ano? Ay, shout out Pangasinan. Kamiling, Tarlac. Ha? Dagupan. Ha? Alam mo ni? Shout out. Ni alam mo na, nos. Burger, malaking burger. Kalakal na naman kabayan. Shout out mga terem. Mga terem ni Juan, ni Baldo. Baldo, terem. shout out. Ni Ruel Pinto, ni Ruel. Shout out. Tapos Kabanatuan ni Roy. Kabanatuan. Ni Bayambang, Kapantulan, San Vicente, Bungkulan. Ano pa yung lugar mo dyan? Wawa. San Vicente. Tampog. Tampog. Jadi ko. Gukulo ikan istruk pa ikatam na ikatam tani masunog ta pa ikatam iba. Hao. Yan ang ketchup. Ni patata. Patata. Kalakal to kabayang. Masarap to ta kalakal ni. May mas ni. Kalakal eh. Sa kalakal eh, mas. May mas. Masarap to sabi namin kabayan, masarap to pag nung tira-tira, tas libre. Dito na yan kabayan. Lahat ng masasarap nandito. So, Dito nyo matitikman. mayroon pa nga kabayan doon na naman Delivery. doon na naman, next na naman, kalakal, bigay ni madam. Burger na naman. Buhay. Kontraktor, ang kabayan. Shout out, Roy. Shout out sa'yo. Bagong sadi. Maglumas. Nag-imas ang ka. White abroad. Kay kwaji kwa. Dito pa namin si kwaji kwa. Ulo. Di tabanan na imas. Ano? Nagnanam. Ayun. Naimas. Yes sir. Tal. Sawa-sawa. Yung babae? Ha? Sa? Sa? Lapnuto na dyan.